Hmaisa bik caan ṭha sunglawi in petu kan Pathian si ruangah a min thangṭhat um hram seh. Zianghman kan tuah hlanah kan caan Pathian hnenah kan hlan ta hrih ding. Biaktlak Pathian, hmaisa bik na min thangṭhat sunglawi um hram seh. Nikhua mawi, nikhua tleu, nikhua engte in hmuhter lawng si lo ih nangmah thangṭhat thei ding ih caan ṭha kan hmuh kan comi tlunah lungawi thu kan lo sim ih, tuni tusun tu caan rori ah tla kei hi na thuthang ṭha phuang ding ih minung sinak ih ka timlammi, ka timtuahmi na kut ah kan lo hlan. Minung ih timtuahmi, timlammi pakhat hman a hmun lo ruangah Bawipa nangmah rori phuangsuah dingah ka hmurka ah Bawipa nangmah um awla nangmah ih na phuang duhmi phuang ding ka caan hmuahhmuah na hnenah lo hlan in le lo kian in rundamtu Jesuh Khrih min in thla ka cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Hmaisa bik lungawi thu sim ka duh ih, tuni tusun kanmah vek kan dinhmun kan boruak ah keimah rori tla hi amah thuthang ṭha phuang ding ih caan ṭha ka hmuh tikah hmaisa bik Pathian hnenah lungawi thu ka sim, min thangṭhat um hram seh. Cu lawng si lo ih, ṭuanpi pulpit committee hleice tak ih OB pawl hnenah tla ka lungawi zet timi tla hi sim ka duh. Tuni caan keimah tein minung sinak ih ka ruat ih ka el tum hmante sisehla, ziangahtile kan saya pawl um ih, thusim thiamthiam tampi sungah keimah ngelcel hi ti ka ruat nain ziangah so ka el lo timi te pakhat tak ka hun tarlang duhmi a um ih, a liamciami kum 8 ah hi Malay ka rak thleng pek ah fellowship pakhat nih thuthang ṭha sim ding ti in rak caan in run pek ve ih, kei tla ka thleng pek si, ziang si tla le nehhnuk ah ti keimah te ka ruat ih, nehhnuk lam a si ko seh ti ka el. Ka elmi kha tuni tusun tiang ih fellowship nih in rak ko nawn lo. Curuangah, tu ṭum ih OB pawl caan in pekmi tla hi ka el pang le nehhnuk ah ka co lo pang sehla ti minung sinak ihsin ka ruat ih, cumi ruangah ka rak co timi te tla hmaisa bik, cumi caan ka conak thu thawn pehpar in sim ka duh. Tu kan san hi kan hun zoh le IT san kan ti. Atu IT ka ti duhmi kha cu information technology lam si sawn lo ih kanmah milai lam ih IT kha pakhat te ka hun tarlang duh. Nunau sisehla, tu lam ih nunau tam pawl hi kan thei ko ding. Ziang si an ruat, ziang si an tumtah ti le cu, ka pasal ding hi ziangzet so a sang ding, a ngo ding, ca a thiam ding ti a ruat. A ruatnak kha a caan caan ah a sang tuk ih amah an pahnih kha an level hun zoh le cu IT timi kha ka rak sim duh. Amah kha I a si pei ih a duhdawtmi a pasal kha T. Cumi dinhmun ah kan feh rero. Curuangah tuni ka rak sim duhmi ciah cu ziang si ding ti le cu a liamciami caan ih kan duhmi siseh, kan ṭuantami pawl hngilhsan ding hi ka tumtah ruangah tuzan ih, tusun ih ka sim dingmi Baibal cang kha hmaisa bik ka rak siar ta ding. Filipi a tumpi 3, a fate 13nak. Ka u le ka nau pawl, cumi cu ka co ngah zo tiin ka ruat hrimhrim lo. Ka tuahmi cu pakhat lawng a si. Ka dunglam ih a luanciami thil kha hngilhsan tahratin ka hmailam ih a ummi kha ban dingah ka dawi rero a si. Curuangah tuni ka tarlang duhmi tla hi dunglam ih thil kha hngilhsan in ti ka tarlang. Kan siarmi parah Pathian in thar ih thluasuah in pek hram seh. Minung dinhmun in kan hun zoh le minung hi a tlangpi in pahnih lawng kan um. Zumtu le zumlotu, taksa mi le thlarau mi ti kha kan rak hmuh ding. Curuangah taksa mi cu ziangvek a hiar ih thlarau mi cu ziangvek so kan dawi timi te thuhmaihruai ah sim ka duh. Taksa mi pawl cu thudik ah kan buai. Thlarau mi pawl cu thutak ah kan buai. Thudik ziangvek so kan rak buai timi ka tarlang duhmi kha fiang theinak dingah a liamciami 1992 hrawngah Rangoon ih thu pakhat te ka hun tarlang duh. Kan Kawlrampi kan hun thlir le palik hi phun thum, a tlangpi pathum um. မြို့နယ်ရဲတပ်ဖွဲ့ kan ti ih, atu hitawk ih Malay dinhmun sisehla, Balai Police ti men pakhat a um ding ih, cu hnukah Sipin Taya, Sipin Taya palik a um. Cu hnukah Lungchung Thing Ting Yi timi, Lungthing timi kha pathum a tlangpi um. Lungthing kan ti rero mi kha cu atu rampi buai tikah mi kap thattu pawl kha, palik pawl kha, palik menmen an si lo, Lungthing ti kha si. Sinain tuni ih ka tarlang duhmi pahnih kha cu Sipin Taya palik le Motor PK palik timi sung ihsin ka tarlang duh. Voikhat ah a liamciami caan bitu ka ti vekin 1992 cu larah a lar zetmi cu ziang a si tile, a cozah in thuthar an hun thanmi cu ziang a si. Lamzin nan feh tikah mi point maw a san le nan tan thei lo, kan lo kai ding. Cu hnukah motor pawl si le tuem a si ah tio, cuvek pawl an kai. Cu lawng si lo ih, mincia zebra cross, cumi si nan feh lo le kai ding timi kha thu than laimi caan a si. Cutawkah Sipin Taya ih palik pa pakhat tla cu anmah ih thusuah vekin platform ah kha thil zuar pawl kha an kai ṭheu. Hitawk kanmah Malay dinhmun ni sisehla, operasi fate vek kha si. An sim an than aw lo, vuk vik te an kai aw ih, cu laifang ah palik pa tla cu, Sipin Taya ih pa tla platform ih thil zuartu pawl kha kai ding ih a ra ve. Cu mi kai ding ti cu kanmah tla hitawk tla kan thei vek, palik kan hmu le kan tlan, kan relh ti vek pungsan ciah kha si. Cu thil zuartu pa tla palik a rak hmu ve le a thil kha tan tan a tlan cu. Palik in kai ngah pang ding ti a phang ruangah dunglam kha a her nawn lo ih, a luatnak ding zin a hawlmi cu ziang si tile atu, Rengkun um pawl cu kan thei ding ih, Yangon Pyithu Seyungkyi ti aw, sidung dunglam kha a nawṭha lan kha a tumpi si cu a kau tuk. Cumi kha a tan, a tannak kha mitu ka ti vekin zebra cross um lo. Khatlam ah motor PK pawl an bawh langlang. Cu a tlantu pa kha motor PK an hmu tikah motor PK tla, a pial kan ti ke cu ti. Cu a dunglam ih dawitu pa cu palik a si ruangah ziang si tla le ti, ziang ka ti ve, a dawi ve. A dawi ve te motor PK hmaiah mitu palik Sipin Taya ye kha maw a rak thleng ve. Cu motor PK palik pa nih Sipin Taya pa kha a rak kai khang cu palik maw palik a kai. Palik le palik a kai timi hi, a si lo ding e tile cu a tak rori si mi hi. Cu a kai tikah, ai, kei cu Sipin Taya ih palik ka si ual, ziangah so in kai? Aw, nang tla wunṭhan pakhat na si. Tu thu kan than deh romi na thei lo maw? Lukum yin cia si lo le, na ku thei lo, na phiat thei lo, curuangah ka lo kai ti. Ziang ti ṭha. Tawi zawng sisehla. Motor PK nih an kai le receipt kha an pek ṭheu. Hitawk a tla, palik nih kai le receipt kha kan co duh lo le duh lo tla le receipt kha a pek mai. Cu kanmah ih headquarter 51 lan, cutawk na ra ding ti kha receipt a pek. A riahsia tuk, Sipin Taya pa tla ziang ti ṭha. Cu a office ah tlung. Tlung tikah a mithmai kha a sia tuk ih a siapa nih, "Ziang so na cang?" ti. A thu umdan kha tuni, thil zuartu pa a dawi ih motor PK nih a kai timi kha rak sim. "Poi lo, phang hlah, keimah ka lo thlun ding," ti cu thaisun ah an siapa nih an feh. An feh tikah Ṭiayung maw, court ah rak thleng. Cu Ṭiatuci nih hmaisabik sut kha, Sipin Taya palik kha a sut. Tu hi cuti a lo kaimi hi a si maw? Si. A dik maw? Dik. Aw, si le cun nang hi ṭiakhan na si, a ti. Cu hnukah, sorry. Motor PK kha a sut. Anih hi cutin mincia si lo ih a ku ruangah na kai si maw? Si, a dik. Cutin kha thu kha, Kawl ṭong si le ṭia ṭi sau de maw? Kai, ṭia cuai tei ding ih dinhmun a rak thleng tlang. Kha si le, Sipin Taya lam ihsin hmaisabik ziang si na ṭong duh, na ṭong duhmi kha na rak sim ding, hitawk kan record ding ti. Cutikah a siapa nih a zirhmi te kha Sipin Taya palik pa nih ziang si ṭong si, Ṭiatuci, suhrentu in na ngai ta awla, kei hi Sipin Taya ih hnaṭuanmi ka si. Kanmah ih a cozah suah vek tiah ih platform pawl ih pawl ah thil zuartu hmuahhmuah kha kaih khih ding ti thu an than ruangah kei ka kai. Ka hna ka ṭuan. Nanmah ih dun le dan ka pahtlang ding tumtahnak ka nei lo. Cumi pakhat te lawng ka ṭong duh, a ti. Okay, ti. Kha si le, Mawṭawpi ke pa teh, ti, mawṭawpi ke pa nih. Kanmah kei tla atu kan dinhmun ih thusuahmi vek zozo siseh, dun le dan thlun lo pawl cu kai ding ti ruang ka kai, ti kha a si. Cutikah an pahnih kha thu kha an bang aw thlang. An bang timi cu ziang si? Sipin taya pa ih thu tla a dik. Mawṭawpi ke pa ih thu tla a dik. Thudik ah an buai. Thudik ah an buai tikah taya tu cin ziang si ti le kha si le nan thu hi a dik cio cio si. Taya kan cuai le sipin taya tla taya cuai ding, mawṭawpi ke tla taya cuai ding ziangah sipin taya kha a hna ṭuan. A hnaṭuannak ih taya khan a kai ding ih a feh ruangah a dik. Nangmah tla thu kan thusuahmi na ṭuan ruangah a dik. Thudik veve nan si ruangah pakhat le pakhat ngaihthiam ding nan lungkim maw? Nan lungkim lo le hi a cozah ih fine timi kha nan cawh kuan nan tuar ding si ko ti kha si tikah an pahnih a si pakhat le pakhat ngangan ngaihthiam ko ding e ti ngaihthiamnak an ngah ih an thu kha a ṭheh. Hitawkah ziang si ka rak sim duh? Taksa mi pawl cu thudik, keimah hi ka hmaan ka dik timi kha thi ṭanṭan tum kha kan hmu thei. An ṭan nasa ih sihmanhsehla taksa lam ih thuṭanmi cu zianghman a hmun lo. Netabik ah ngaihthiamnak nih a neh. Netabik ah thuṭhentu ih thu lawng ih a feh thei timi kha taksa lam ih thu ah kan rak hmuh thei. Thlarau mi pawl ih dinhmun ah tawitak in kan hun zoh ding. Thlarau mi pawl kan buaimi cu thutak ah, thutak kan ti tikah kan theimi ah mi ngaihthiam ding. Mi pakhat kan tlunah a sual thei na cing ih kan ngaihthiam thei maw? Kanmah kan mawh kan sual rori Jesuh nih a thei ih kanmah hrangah a tuar. Cumi cu thutak tawi zawng ih. Curuangah hitawkah ka tarlang duhmi cu thlarau mi pawl hrangah Satan nih taya in cuai tum. Taya, Satan nih taya lu a tuah ih taya zungah in rak ko. In rak ko tikah kanmah hrangah shini, shini cu zo si? Jesuh. Jesuh nih kanmah lam ihsin, himi cu keimah ih tlenmi a si so khawh ti in ṭanpi. Thuṭhentu cu kan Pa Pathian si. Curuangah kan Pa Pathian nih netabik ziang si thu a ṭhen. Jesuh Khrih ruangih tlenmi a si ruangah hi ka fanu ka fapa ih mi luat a si zo, luat seh ti thu in san, thu a ṭhen timi kha kan rak hmu thei. Curuangah kan Pathian min thangṭhat um hram seh. Kha si le, tuni ih dunglam thlir thil kha hngilhsan in timi ah kan feh ding. A pakhatnak ah Marka tumpi 5, a fate 2 ihsin 19 tiangah kan hmuh theimi thu. Cutawkah ziang si kan rak hmuh thei ding ti le cu, khuasia a polhmi nunau kha Paul le Silas dung ih a thlun rero tikah netabik a au rero kha, himi Paul cu Jesuh Khrih ih Thuthangṭha phuangtu simtu ti a ti leuhleuh kha kan hmu ding ih, cutikah netabik Paul ih ai a thok ih cumi nu hnenah, "Thlarau siava, hi pa, hi nu, hi pa sung ihsin suak aw," timi kha kan rak hmu ding a ṭawng kha. Cutawkah ziang si ka rak sim duh. Oh, sorry, hi nu sawn. Keimah ka ṭawng sual kha. Sorry. Ka siar ta hi ding, sorry. Khuasia polhmi pa sawn, sorry, keimah ka ṭawng sual maw? Ka timlam rero nain ih, ziang ka ti pei. Lai thlah ding ti ka timlamnak tam tuk ruangah kha ka cawng tuk si. Kha si ta le, ziang ta le, in rak ngaithiam uh. Ka thok sal ding. Marka tumpi 5, a fate 2, 19 sungah ziang si kan rak hmu thei. Khuasia ih polhmi pa, zohman ih thir hin ṭem tla le, thir tikcin in ṭem tla le ngah lo ih cat ringring. Cumi pa ih thu kan rak hmu thei. Cumi pa kha Jesuh nih, Jesuh hnenah, Jesuh kha a ra tikah Jesuh hnenah amah rori a ra ih Jesuh nih khuasia a dawi kha kan rak hmu zo ruangah a thuanthu tampi ka sim lo ding. Cutawkah khuasia a dawi tikah khuasia pawl hi khui ah so kan feh ding ti kha ka rak sim duh. An kiangah vok 2000 a um. Vok sungah Jesuh nih suak lut ding hi thu a pek. Lut thei, tusan in tawng sehla. Kannih tu burpi kan si ruangah hitawk ihsin, mipa sung ihsin kan suak le khui ah si kan feh ding. An kiangkap ah vok um ruangah Jesuh nih vok sungah fehter ti kha kan rak hmu. Cutin ih vok sungah an lut tikah vok pawl cu khamrap ihsin an dawp ciamco ih tilik ah an thi, an that timi kha kan hmu ding. Cutawkah ziang si ka rak sim duh. Vok ih man kha hmaisa bik kan rak zoh ta ding, tukum, tu kan dinhmun ah vok pakhat ih ziangzat so man ding. Cutawkah vok 2000, vok 2000 man kha tuat ta sehla a va tam em ding ti ka hmu keimah in. Sihmansehla Jesuh ah vok 2000 ah Jesuh a buai hrimhrim lo. A buaimi cu mitu ih khuasia polhtu pa pakhat hrangah a buai. Ka sim duh sawnmi cu kan biakmi Jesuh hi thlarau lo pakhat hrangah a dang mawmaw a ngilh a buai lo timi kha ka rak sim duh. Cutin Jesuh in khuasia polhtu pa, khuasia a dawi hnuah khuasia polhtu pa cu a dam ih a dam lawng si lo ih a lungawi tuk ih Jesuh hnenah ziang si a ṭawng. Nan hnenah ka feh ve pei ti a dil so khawh. Tu hi tawkte ah keimah ten ka ruat. A caan caan ah kan biakmi Pathian nih in rak bawm, thluasuah kan co kan ti tikah amah hnenah lungawi thu sim ding hi a caan caan kan rak hngilh thei. Hi tawkah himi pa cu a hngilh lo. A rak bawmtu pa kha a thei ih nan hnenah ka feh ve pei tiah Jesuh kha a sut. Sinain Jesuh nih a siang lo. Ziangah so Jesuh a siang lo? Keimah ten ka ruat suahmi cu ziang a si ti le cu Jesuh kha mitu kan ti vek ih dunglam ih thil kha a hngilh. Vok a thi le thi lo Jesuh buai lo kan ti zo kha. Jesuh ih a cingmi cu hmailam, himi pa hmailam ah ziang si a rak tong ding, ziang si a rak hmuh ding sawn kha a beisei. Curuangah Jesuh nih a ṭawngmi cu ziang si, na inn ah va lut sawn awla na sungte pawl hnenah Bawipa ih a lo tuahsakmi le lo zaangfahnak thu pawl va sim aw ti. Curuangah Jesuh ih a beiseinak sawn cu mitu ih amah ih khuasia a dawimi ah Jesuh a thinlung um lo, a hngilh lawlaw. Himi pa ih hmailam ah rundam a co ding ih Pathian zaangfahnak a hmuh ding ih a hmuhmi kha mi tampi hnenah va phuang va sim ding sawn kha a beisei timi kha pakhatnak ah kan rak hmuh thei. Pahnihnak, Matthai 26, a fate 7 ihsin 13 tiang. Cutawkah kan hmuh theimi cu Bethany khua, Bethany khua ah Jesuh Khrih a um. Khui ah si a um? Pharnat a rak tuartu Simon te inn ah ziang si a tuah rero laifang timi te hi, hitawkah Baibal ih a lang vek cu rawl ei laifang te ah nunau pakhat a ra. Nunau a ra ih alabastra timi mankhung zet zihmui kha Jesuh ih lu ah a toih timi thuanthu kha kan rak hmu ding. Cutin nunau nu ih a tuahmi mankhung zet kha tusan ṭawng sisehla man lo zet ah a hmang tiin dungthluntu pawl nih an hmuh tikah an thin a heng ngaingai. Ala mi cu a va zia lo e, tusan ṭawng sehla tiin. Himi zihmui hi zuar tahrat ih farah pawl hi va bawm sehla a ṭha sawn ding. A va pamhmai ve aw ti tikah Jesuh nih ziang si a ṭawng. Ziang ruangah so nunau ih thil tuahmi ah nannih nan hnaihnok rero? Himi hi a tuahmi thil ṭha a tuah so khawh, a ti. A ṭong ciah vekin sisehla, ziang so nunau nu cu nan hnaihnok rero? Jesuh nih cuti in ti. Ka hrangih a tuahmi hi thil ṭha le thil mawi zet a tuah. Mi farah pawl nan ti rero, mi farah pawl cu nan nun sungah nan hmu thei ringring ding. Sinain kei cu nan hnenah ka um ringring lo ding. Cumi kha a theitu cu nunau nu sawn si. Nannih zianghman nan thei lo. Cucu keimah ih hmuhnak lawng in ka ṭawngmi. Farah timi cu kan kiangkap ah nitin ten kan hmu rero. Tuni nang le kei te kan hmuhmi farah pawl kan bawm maw? Mi ih thil tuahnak ah kan va pamhmai ve, aw, va zia lo e, kan ti thei minung sinak ah. Sinain mah rori cu va bawm ding cu kan paih ṭheu lo. Himi hi hitawkah Jesuh Khrih in a tarlang ti hi ka sim duh. Cu lawng si lo ih Jesuh a hngilhmi cu mitu ka ti vekin pakhat nu ih a tuah reromi le a dungthluntu pawl ih an phunzai reromi ah Jesuh a buai lo. A buaimi sawn cu hi nu ih ka thi tikah in vuitu, tusan ṭong sisehla, in phumtu dinhmun ah ti kha amah tein a fiang, a fiangmi kha a thup lo. Hmailam hrangih a hun cuan ih a hmuhmi kha a dungthluntu pawl hnenah a sim. Ka par ih zihmui a toihmi cu ka ruak phum ding ih timtuahmi a si ti fiang takin sim. Ka sim duh sawnmi cu kan biakmi Jesuh Khrih hi a liam ciami, amah ih thil mangbang a tuahmi, a ṭhat zawng timi pawl khi ziangtik ah man cutin ka rak tuah, cutin hi a phuang lomi pakhat man Baibal ah kan hmu lo ding. Hmailam hrang rong, hmailam hrang rong ih in ruahsan ih in rak tuahsakpi timi hi ka rak sim duh. Curuangah himi pahnihnak in ziang si thazaang lak ka duh. Pathian hnenah thil kan pek, thil kan pek tikah ziangvek thinlung kan pek. Hitawk ih nunau nu tu a man khung zetmi kha Jesuh lu ah a toih ti. Tuni ah nang le kei cu Jesuh kan hmu thei lo e, kan pan thei lo e. Sihmansehla kan neih siah ihsin zo si kan rak bawm thei. Mitu hitawk ah kan tarlang zo. Farah pawl kan rak bawm thei, so kan rak bawm thei. Sinain minung sinak ah thil ṭha kan tuah le cumi pa hnenah, cumi nu hnenah thil ṭha kan tuahmi kha kan phuang ringring, kan hngilh thei lo. Sinain hitawk ah Jesuh Khrih cu a hngilh, a cing lo. A cing ringring sehla nang le kei hrangah thisen luang in thinglamtah ah ka lo run kha ti nitin tein rak sim ding. Sihmansehla tuni ah hivek ih sim ding a tumtahmi si lo. Nang le kei sawn Pathian hawl caan ti kha tuni ah a pahnihnak ihsin ka rak sim duh. Pathumnak kan hun zoh ta ding. Tirhthlah a tumpi 16, a fate 16 ihsin 28 sungah kan hun siar le ziang thu kan hmu ding ti le cu Paul ih thuanthu kan rak hmu thei ding hitawk ah. Filipi khua sungah mitu hmaisa bik ka hun sin ngah kha mi sawn si. Khawsia pawl mi hmailam ih thu kha a thei. A thei ih ziang kan cang ding ti kha a rak sim ṭheu tikah sum le pai a ngah. Cumi nu kha Paul le Silas kha a dawi rero ih, himi Paul cu zo a si, annih cu zo a si ti a phuang rero ti kha kan hmu thei Baibal ah. Cutikah Paul cu a thin ai a thok ih, cumi nu hnenah ziang a si. Hi nu sung ihsin suak ding ih Jesuh Khrih hmin in thu ka lo pek ti. Keimah in thu ka lo pek a ti lo, Paul nih. Jesuh hmin in ti. Curuangah nang le kei tuni ah thla kan cam rero. Jesuh hmin in, Jesuh hmin in kan tinak a sullam hi hitawk ihsin kan rak hmu thei timi tawitak ka kai kawh ta duh. Cu hmailam thu sim ding, ziang ka ti pei, a ti thei nawn lo. Ziangah a sungah khawsia um nawn lo. Paul nih a rak dawi suah ruangah cumi cu a neitu, a boss pawl kan ti kei tu san ṭawng. An thinheng nasa ih mitu hmaisa bik kan rak sim vekin thudik buaitu pawl cu mi kai le taya cuai ding. Cumi kha an tan an lak ih Paul le Silas an kai. An vuak, cu lawng si lo ih thawnginn an ret. Cu thawnginn an rak thleng tikah teh Paul le Silas ziangtin an um? Kha Baibal ih a rak sim vek cu, zan ṭhim hrawngah Paul le Silas cu thla an cam ih Pathian thangṭhat hla an sak, thawngtla pawl in an rak ngai. Kan Pathian min sunglawi um hram seh. Thawnginn kan rak thleng ti ve le beidong ding si lo. Paul ih nunnak, Silas le an nunnak ah kan rak hmu thei. Ziang si an rak tuah? Zan ṭhim ah thla an cam. Cu lawng si lo, hla an sak ti. Nang le kei atu COVID kan ti ke, tu kan hmuh kan tonmi hmanh ah kan beidong, thla kan cam thei lo, hla kan sak thei lo, tol le seng kan um so khawh. Keimah rori hmanh ah tu laifang cia ka ṭan rero, ka ṭanglak rero, thlacam, hla ka sak thiam lo, manten, thlacamnak hi ka ṭang rero lai sa si. Cutin ih Paul le Silas ih thlacamnak, hlasaknak ruangah rin lo pin ti Baibal nih, rin lo pin ling a hni ciamco ih thawnginn sangka pawl, thawngtlatu pawl ih kut ih an khihmi, thir cikcin ke an khihmi pawl cat ṭheh. Cutik lawngah thawnginn kiltu pa a ṭhang. A dinhmun ah malte ka hun ruat. Keimah hi thawnginn kiltu pa sisehla, ziangtin ka rak tuah ding ti ka ruat. Ka tlan vurvo ding ih, zan a si ruangah torch light, tulai cu electric um lo ding ka zum. Torch light ka va bih ding ih, zo zo ti cazin ka rak tuah ding ih, a tlantu pawl cu ka ti thei tawk ka vuat thak ding ti vek pawl a phunphun ka rak ruat keimah tein. Hitawkah thawnginn kiltu pa cu a ruah dan cu tawi takin a ruatmi cu, aw, thawnginn pawl an rak tein sangka ong ṭheh, an tlan ṭheh ti a ruat ih amah tein nam kha a zuk ih a dawt a tum. Culai fangte ah Paul a rak hmu. Thlarau mi pawl hi maw an thin ih ziangtluk tluang hitawkah a lang lai ding, ka hun sim vivo ding ih. Cutikah Paul in ziang si a rak ṭong, aw nei tawp in a rak ṭong ti kha kan rak hmu ding. Upa nei tawp in a rak ṭong kha. Nangmah le nangmah tuahmawh aw hlah, kan zatein kan um thluh ko ti. Cutawkah ziang si ka rak sim duh. Keimah tein Paul dinhmun ah ka tlak lo nain keimah tein ka ruat suan ziang si. Ṭiakhan ka si ih thawnginn sangka ong nana cu zohman ka zoh lo ding. Ka luatnak ka tlan ding. Cumi cu keimah ih ruatnak. Asinain Paul le Silas an tlan lo. Ziang ruangah so an tlan lo timi hi ka ruat ih, ka thiam tawk ka ruat ih, ka hmuhsuahmi cu ziang si. Annih cu a liam ciami caan ih an tuahmi an hngilh. Thawnginn sangka a ong le ong lo ah Paul a buai lo. A buai bik zetmi cu ziang si ti keimah tein ka ruahsuahmi cu thawnginn kiltu pa ih keimah nih thu ka sim lo le annih hi rundam co lo ding. Baibal ah um lo. Keimah ih hmuh dan ka ti. Ziangah hmailam ih ta Paul cu a dawi. Hmailam hrangah a ruat. A ruat vekin hitawkah a tlan lo. A tlan lo ih biatu ka ti vekin a au kha. A au tikah thawnginn kiltu pa a mangbang nasa. A mangbang lawng si lo, a ṭongka hman ih Baibal nih a nganmi cu kan bawi, kan bawipa le Paul ti kha. Ṭiakhan kha ziang tikah bawipa tin kan ko, ko dah lo. Sinain hitawkah a lang, Baibal ih a nganmi cu kan bawipa le Paul ti kha a thleng mai. Ziangah Paul le Silas hi menmen, taksa mi menmen a si lo ti a fiang tuk ih ṭiakhan tin a hmu nawn lo. Amah hnen ihsin ziang so ka co ding ti lam sawn ih a thin ah a lut thlang thawnginn kiltu pa. Cu lawng si lo ih kan hun zoh vivo le cu an sungkua te ih baptisma an lak ti kha kan hmu thei. Cu lawng si lo, Paul hnenah a sutmi te kha ka duh zet. Ziang si a sut. Rundamnak ngah dingah ziang so kan tuah ding ti. Tuni tusun ah baw kanmah kho e mi dinhmun ah rundamnak timi cu kei cu ka thei zo. A ngai si ko. Rundam kan theihnak hi a tam tuk. A theitu pawl nih sermon hman ih kan pastor pawl hnak ih sermon thiam taktak kan um thei. Sinain an co maw? Co lo tak minung tampi kan um so ko. Curuangah himi thawnginn kiltu pa nih fiang zet in a sut Paul hnenah, rundamnak ngah dingah ziang so ka tuah ding a ti. Tu dinhmun te ah keimah tein pakhat ka ruat lala. A heu, mi pa cu kei cu in upat tuk lawlaw ti keimah ih sinak ka phuang thei men. Sinain Paul cu a phuang lo hrimhrim, ziang si a ṭawng. Bawi Jesuh zum awla nangmah le na sungte in rundamnak an ngah ding. Kan Pathian min thangṭhat um hram seh. A ṭawng a fiang tuk. A fimnak, a ti theinak pakhat hman an lang lo. Jesuh Khrih ti. Bawi Jesuh zum awla ti. Amah hrang lawng si lo. Bawi Jesuh zum hi maw? Nangmah na zum lawngah nangmah hrang lawng si lo. Nangmah le innsungsang tiang ih Pathian nih thluasuah piak thei so ko. Hitawkah Paul ih a simmi ka duh zet, ka siar sal ding. Bawi Jesuh zum awla nangmah le nan sungte in rundamnak nan ngah ding ti. Curuangah hitawk ih kan hun zoh le ziang si kan rak hmuh thei. Paul hi a tuah ciami tlunah a buai lo lawlaw. Ziang a so a tlan lo mi tu kan rak sim zo. Amah ih tlan ta sala thawnginn kiltu pa ih rundamnak co pei maw? A fiang tuk. Curuangah hmailam mi ka co dingmi hrangah ka ban, a ban hrih lo ih ban dingah a dawi timi kha hitawkah a fiang tak ih kan hmu. Paul hi feh ta san sehla, Silas thawn suak ta sehla, thawnginn kiltu le a sungkua hi rundamnak an co lo ding ti hi fiang tak. Curuangah u le nau, kan theimi rundamnak hi nang le kei phuang ding hi a cu tuk zo ko. Phuang ciamco, kan thiam lo kan ti ding dinhmun si nawn lo. Kan thiam tawk ih mitui siapa ti zo kha nauhak pawl tla an thiam dan te an sim ve. Kan thiam dan te sim ding kha Pathian duh sawn. Mah ih si lonak pi kan sermon rero hnak ih Bible ih cutin in ti timi hi hnak ih a dik zianghman um lo. Tette kan khan tla le mi nih in uar seh ti tette khan tla kei tla keimah dinhmun tla tampi ka rak hmu ve. Sihmanhsehla tuni ah hitawk, hitawk lam ka feh duh lo. Ka feh duh sawnmi cu a liam ciami caan ah nang le kei kan ṭhatnak, cumi nu parah ka ṭha, cumi innsungsang parah ka ṭha timi hi tuni ah hngilh a cu thlang so khawh. Na hngilh lo le nangmah lawnglawng na buai tho ding, na buai thotho ding. Cumi hnakin hmailam ah kan biakmi Pathian nih ziang so in rak retsak timi hi laksawng a um tengteng ti hi lungput ret uhsi. Kha palinak kan hun peh ta ding. Samuel uk hnihnak a tumpi 12:1 ihsin 13 kan hun siar le zo thu kan rak hmuh thei ti le David ih thu kan rak hmuh ding. David tla hmaisa bik a langmi cu mitu kan rak hmaisa bik ka rak phuang ta ve. Taksa minung a lang. Taksa minung cu thudik ah a buai ka ti zo kha. David tla hmaisa bik taksa dinhmun in a buai. Ziang si a buai? Uriah nupi tlunah a thin a buai zo. Tawi zawng in. Cutikah amah ih Uriah kha a that ih a nupi a ṭhit kha Profet Nathan ih a sim tikah David ziang si a rak sawn, a sawnmi te kha, Bawipa ih hmai ah ka sual zo a si ti. Mah ih sinak phuang ding ih tuni ah duhdawttu u le nau a cu thlang so khawh. Thil hi kan thup thei nain Pathian hmaiah zianghman thup theimi um lo. David siangpahrang a fiang tuk ih Bawipa ih hmaiah ka sual a si ti a phuang. Cutawk ihsin David ih nun kha a thleng vivo. Kan hun zoh le kan hmu ding. Cu lawng si lo ih, culai ih amah nih Uriah nupi a sualpinak ruangah fa a hun nei kha. Sinain cumi a fate kha dam lo tak, besia takin netabik a thi, tawi zawng in sisehla. Cutawkah ziang si kan rak hmu thei, David ih nunnak, Bawipa hmaiah a mawh a sual ti theitu ih nun keuh ko kha ziang vek sin a feh. A fapa a dam lo lai ah David rawl a ei lo so khawh. Kannih cu maw, mi an dam lo tla le, tu tlangrai cu maw, kan ti maimai. Ka thinlung te ah hmaan te mi a lut. David a fapa a nat lai ah rawl ei thei lo, zial rori a it ti. Siangpahrang zial a it. Ziang ruangah cutin a um, mitu kan ti zo. Bawipa hmaiah a mawh a sualnak a thei. Cu lawng si lo ih rawl a ul ti. Netabik ah a langmi cu rawl ul in a um. Asinain a nung sal maw? Nung lo. A fapa a nung lo. Profet ih sim vekin a fapa cu a thi. Kan Pathian cu a sim vekin a tuah ṭheu. Sinain zaangfah lainatnak a nei ṭheu. Hezekiah siangpahrang a thi ding a ti nain sirawknak a nun a nei tikah kum 15 Pathian nih nunnak a pek sal, sihmanhsehla a thi thotho. Cutawkah ziang si ka rak sim duh, a fapa a thi ve le siangpahrang David cu ziang si a tuah? A hung tho ti. A fapa a nat lai ah a tho duh lotu, rawl ei duh lotu pa a hung tho. A hung tho ih ziang si a rak tuah? A tuah dan te Baibal ih a rak ngan vekin ka rak siar ta hrih ding. Cutikah David cu zial ihsin a tho ih ti a kholh aw. A sam a hriat ih hnipuan a thleng. Cu lawng si rih lo. A feh ih Bawipa ih inn ah Pathian a biak, kan Pathian min thangṭhat um hram seh. Kan maw, kan sual timi pawl hi maw, an um thei lo. Biakinn pan lo in an um thei lo. Tuni ah Pathian ka duh, Pathian ka ngai, biakinn ka ngai ti, biakinn pan lo tam tuk kan um. Biakinn pan tenten ding ka sim duhmi si lo. Pathian biak ding hi a thupi. David ih nunnak ah zial ih a it that rero, a it rero mi pa a hung tho ti. Hitawkah ka rak sim duh ciah cu Pathian a biak dan ziangtin a timlam timi te a hung tho ih ziang si a tuah, a kholh. Cumi ah ka ṭong sual pan la i ngaihthiam uh. Pathian kan biak kan ti kholh lo ih biaktu tla minung ziangte thaw kan um. Kan hnipuan tla inn ih umnak men kan biak so khawh. David cu vekin si lo, ziangah a sualnak a thei so khawh. Sualnak theitu in Pathian an biak tikah hnipuan ṭha det in biak. Thinlung thiang tein an biak. Mah a rori an va pan. Pathian kan hnenah ra aw ti inn ihsin an ko rero lo. Pathian umnak hmun an feh. Cutin ka ti tikah biakinn lawngah Pathian um timi ka ti duhmi si sawn lo ih Pathian hnenah mah ih feh ih biak ding timi sawn ih ka rak sim duhmi si. Cutikah a dungthluntu si lo le a kut hnuai pawl an mangbang tak. Ai, kan siangpahrang hi ziangtin si pei? A fapa a nat lai ah cu rawl a ul ih itnak ihsin man tho lo ih a fapa a thi hnukah a tho ih a kholh ih hnipuan a thleng ih biakinn a feh ih inn ah a rak kil ih kha rawl tuah in rak fial. An mangbang. Hitawkah ka sim duhmi pakhat um. Thlarau mi pawl ih tuahmi lei thisa pawl nih an theithiam lo. Kan Pathian min ṭangṭan um hram seh. Tuni tusun ah thlarau mi pawl tuahmi lei thisa nih kan thei lo lawlaw. Ziang si an tuah ti mai cu David ih kut hnuai pawl, David cu ziang si a tuah ti an thei lo. Cutikah David nih a sim, "Aw, hiti nih sir awknak nun te ih Pathian ka hun biak ih rawl ka ul ih ka fapa hi a dam pei maw?" ti ruahsannak a nei. Ruahsannak nei nain a dam lo, a thi thotho. A thi hnukah cu ziang si ka ṭul ding? Mithi hnenah kha tawite ka hun kai kawh ta ding. Jesuh Khrih kha a ṭongmi kha kan mang lai ding. Mithi cu mithi nih phum seh ti. David cu tawidawng ih tuzan, tusun ih kan rak simmi focus ka ti vekin a hngilh, ziang si a hngilh, a dunglam ta kha a hngilh. A fapa a dam le dam lo ah a buai nawn lo, a sim zo. A ṭul lo ti, rawl ul ṭul nawn lo. Ziangah ka fapa ka hnenah ra nawn lo ding ih keimah sawn nih amah hnenah ka feh ding a ti. Kha a ṭongmi cia in, Baibal ih ṭongmi cia ka hun siar ta ding. A si, ka fapa a nung lai ahcun rawl ka ul ih ka ṭap rero. Ka fapa thihter loin Bawipa in i zaangfah pei maw, tiah ka ruat, a ti. Curuangah minung ih ruatnak hi maw, zianghman a hmun lo so ko. Pathian thu siar lo, ruat lo thei sehla ṭha zet ding nain, sinain minung sinak ihsin kan ruat rero. Asinain tu cu ka fapa a thi zo ih, ziangah so rawl ul cu ka ulh nawn lo ding kha? Ka fapa nunter sal thei pei maw? Cutin a fapa thih theinak keuhkeuh ih rawl a ul rero le a fapa hi a nung sal pei maw ti kha hitawk ih a simmi ka duh zet. Curuangah mitu ka hun ti kha, thlarau mi pawl ih an ṭuanmi kha lei thisa nih kan thei ban lo. Ei, mipa hi a aa thlang maw ti tiang ih ruat tlak. Curuangah Korin kuat hnih 13:5 in rak sim kha, aatnak sungah Pathian thu lawng aat hi a ṭha bik. Mi aa na si maw si le Pathian thu lawng aa aw, a dang ah aa nawn hlah. A netnak ah a ṭongmi te kha, nikhat cu a hnenah ka feh ve ding ti. Thlarau mi cu a fehnak zin a thei. Atu kan kiangkap kan unau pawl sut hnik, na thi le khui na thleng ding ti. Sut ta hnik aw. Fiang tak ih lo simmi hi mal tak te lawng kan um ding. Keimah tla ka rak ka hmuh ton dah taxi ka to ih kan biak aw vivo. Ani cu non-Christian, non-Christian ti ka aw, a dang biaknak a nei ko ding e ka ruat. Zianghman biaknak ka nei lo ti. Keimah le keimah ka taksa ka rin aw ti. Cumi pawl cu khui na thi le khui na thleng ding ti le Khuitawk thleng ding an thei lo so kho. Hi vek ih kan leilung ah tam tuk um lai. Curuangah thlarau mi pawl ih an rak ṭongmi a sang tuk tikah taksa mi pawl nih ziang si a ṭong duh kan thei ban, kan thei dingah ziang si a ṭul, Baibal kan siar ringring ṭul. Baibal ah a phi a zaten um ṭheh, ziang si kan duh, kan duhmi focus ret awla Baibal ah hawl aw. A um tengteng timi te hi, himi David nunnak ihsin kan rak hmu thei. Asinain ani cu ka hnenah a ra lo ih keimah sawn nih a hnenah ka feh leh ding. Hitawkah ka sim duhmi ciah cu David cu amah rori ih a fapa hnen ih a dam lo lai ih rawl ulmi pawl a cing nawn lo. A theisuahmi a cing ringringmi cu kei hi nikhat ah ka fapa umnak ah ka feh ding ti kha a fiang. Curuangah thlarau mi pawl cu nikhat kan thi tikah khui ah so kan feh ding ti kan fiang timi hi a palinak ah sim ka duh. Panganak ah Job ih thuanthu. Job thuanthu cu siar a nuam tak ka ti ih a thuanthu hi. Sinain tuni ah ka duh zawngmi ciahte lawng ka rak sim ding ih, curuangah Baibal a thok ihsin a net tiang, Job ih 1 ihsin maw, a thuanthu a netnak tiang sung ihsin tawi tak ih hun lak ka duh. Uz ram ih ummi Job. Fate fapa pasarih, fanu pathum a nei ih, tuu 7000, kalauk 3000, caw 1000, lak 500, cutluk lawmmam ih Pathian nih thluasuah petu, Pathian ṭihzahtu a si. Cutawkah a fale hrangah anmah ih tusan sisehla happy birthday tivek a tuah ṭheu. Cuti a tuah tikah zo si a rak pawl ve ti le cu, ka siar ta ding. Bawipa ih hmaiah vanmi pawl an rak suah ni a thlen tikah Satan khal cu an hnenah a tel ve. Job ih puai a tuahnak ah vanmi a tel. Vanmi lawng si lo ih Satan tah a tel. Cumi kha kan rak hmuh. Curuangah tuni nang le kei kan khawm kan ti laifangah, thil ṭha kan tuah laifangah vanmi lawng a si lo. Nang le kei kan kiangah Satan um ti kha Baibal nih in rak sim. Vanmi pawl lakah Satan a tel. Cutikah Bawipa nih, "Khuilam in so na ra?" ti kha a sut. Satan pa kha a sut. Satan nih, "Leilung pumpuluk suk le so vahnak ihsin ka ra," ti. Cutawkah ka sim duh sawnmi tu mi tu ka ti vekin thil ṭha kan tuah lai caan ah siseh, ziangvek dinhmun te caan ah siseh, kan kiangah a nai bik hi Satan tla tel ve timi te hi hitawkah pakhatnak ka rak sim duh. Cutawkah Pathian nih Job a fel dan kha ziangtin tarlang. Ka siahhlawh Job hi na hmu maw? Tin Satan pa hnenah a porh. Job ih ṭhatnak tawi zong in sisehla a rak phuang, a rak sim. Cutikah Satan pa nih ziang si a ti? Lamlam ah a neih siah ruangah so kho, nangmah nih thluasuah na pek rero ruangah a lo ṭhangṭhat so kho, mi ṭha maw na neih, tusan ṭong sisehla Satan le Pathian an el awk ciamco pungsan kha. Kha asile, na duhdun ti ko aw. Nangmah in na timi, keimah in thluasuah ka pek ruangah, thilri ka pek ruangah, fale pawl ka pek ruangah, cumi pawl nangmah duhduh ti aw. Pathian nih khawn pek. Hitawkah ziang si ka rak sim duh. Tuni ah nang le kei kan hmuh, kan tonmi harsatnak hi Pathian nih a siang so kho. Aw, Pathian nih a vuivai ding ruat hrimhrim hlah. Job hi nang le kei hnakin tam tak a ṭha. Sihmansehla Pathian nih hniksak ding Satan kha khuan a pe. Nang le kei vek hniksak Satan nih tuah lo, tuah hman ṭul lo. Tuah ka sim duhmi cu hniksaknak timi hi Pathian nih a siang. Tu ih leilung pumpuluk ih kan buai reromi hi COVID-19. Aw, keimah vek ti hrimhrim hlah. Pathian nih khuan a pe so kho. Khuan a pe ruangah tu kum a kum kum in kan tuar rero. Kha kon peh ta ding. Cutikah Satan pa nih Job ih a neih a sia a laksak, a fale pawl a that tawi dawng in. Asinain Job ih nunnak ah Pathian hmaiah a vuivai lo. Pathian siatcam kan hmu lo. Baibal i nganmi cu a hnenah hi bangtuk thil a thleng nain Job cu Pathian a mawhthluk lo i Pathian hmaiah a sual lo ti kha Baibal nih a sim. Nang le kei cu maw? Mitu ka ti vekin malte kan rak ti le, ai, paih nawn lo. Thlaza ka nam nawn lo ding ti vek tete kan rak um ṭheu. Kan taksa mi kan sinak a caan caan ah kan rak lang ṭheu. Timi hi tawkah malte ka hun phuang lang ta duh. Cutikah Satan a lungawi lo, a lungkim hrih lo. Neihsiah ruangah si lo ti le cu amah taksa rori ti kha a hun ti ding. Pathian biatu ah ka rak sim vekin puai kha an rak tuah ṭheu. Cuti nih a neihsiah Satan nih a siat ṭheh hnu ka tla Job cu a tuah thotho. Cutikah Satan nih mitu ti vekin atu cu a taksa tlunah thleng sehla cu, aw, nangmah cu a lo phatsan ding so khaw a ti. Pathian nih a ṭongmi cu tawi tak ka ti. Amah kha that hlah aw a ti. Na that lo le tawk zo, na duhduh na tuah thei ti, Job tlunah. Kha. Cutikah Job ziang si a tuar, a taksa hma harsa zet i tuar, sinain phatsan maw? Phatsan tuan lo. Kha. Hitawkah ziang si ka rak sim duh. Job cu a nunnak a neih a siah kha a cing lo. A liam ciami caan ah maw? Tu thawng si ka ra nei. Ka lo thawng tum ka nei. Cumi a cing lo. Atu laifang i Satan nih a hniksaknak i a tuarmi pawl kha a cing lo. Hmailam i Pathian zumtu si ruangah ziang si a hrangah a ban thei tawkmi kha dawi ding lawng a thinlung ah um. Curuangah a vuivai lo. A netnak ah ziang si kan rak hmu thei. Pathian nih Job i nunnak ah a let in thluasuah a pek te kha kan rak hmu ding. Curuangah hlanah tuu 7000 a nei i tu 14000 ah Pathian nih let hnih a ti. Kalauk 3000 ihsin 6000, cawcang kuah ti. Pahnih veve si ke cu ti. Cu 1000. Lak 1000 ah a let hnih rori i thluasuah pek lawng si lo i fapa tla pasarih, nunau tla pathum nei sal. An fanu hi a mawi tuk i leilung ah anmah hnakin mawi um lo ti tiang i Pathian nih Job hnenah thluasuah pek sal. Hitawkah ziang si ka rak sim duh. Job cu mitu kan ti zo vekin a liam ciami a neih a siah ah a buai hrimhrim lo. A hngilh ta rel. Pathian nih in rak sersiam i Pathian nih a pekmi cu amah duhduh a lak thei. A nupi man nih mi aa vek ṭong hlah a ti. A nupi nih na Pathian phatsan aw ti tikah a thinheng lam. Mi aa vekin ṭong hlah. Pathian nih thluasuah in pek lak cu amen, hallelujah kan ti, a lak sal tikah ziang a so ka vuivai ding ti. A ṭongmi ka duh tuk. Tu nang le kei mi khua le ram ah kan rak thleng. Atu kan dinhmun ah hnaṭuan ngah lo tu hnaṭuan ngah le, oh, hallelujah, Bawipa kan tak ti. Atu cu kan COVID-19 ruangah, MCO ruangah kan lo phit ti le cu vuivai lala dinhmun ah Job i thuanthu thawn kan rak zoh le kan linglet tuk. Curuangah Pathian nih thluasuah a pek thei i a pekmi kha a lak le amah thu si. Ziangah kannih nih kan vuivai ding. Ka sim duh sawnmi cu thluasuah in rak peknak i a let in a pek thei lai. Thla kan cam i ngah lo kha ziang ruangah na dinhmun malte sang ta hreuh ding kha duh. Nazi pakhat thlacamtu ah pakhat luan thlacam ding Pathian na duh. Kanmah i standard dinhmun te sang ding kha Pathian i a beisei sawn timi hi Job i nunnak ah tampi kan rak zir thei, kan rak hmuh thei. A paruknak ah Semtirnak 37 ihsin 45 tiang sung i Joseph i thuanthu kan hun zoh ding. Tawi zong hi a thuanthu kan thei cia ruangah a sim duh ciami lawng ka lak ding. Joseph mi khua le ram thawnginn ah a tla, thawnginn sung ihsi a luat ih a u le nau hmaiah siangpahrang dinhmun in a phuang lang, cutawk si kan hun thok ding. Cutikah a u le nau si ziang si an rak ruat. A heu, kan naupa hi a liam ciami an run ruak ih an ṭihphannak ih a khat. Tikhur sungah kan hlon kha, paisan kan zuar kha a phunphun an rak ruat, an rak ruat ngai, ṭih an khur. Aw, Joseph hi maw, thawnginn thlak le cu kan cem mai ti a phunphun an rak ruat. Sinain Joseph nih cu cutin a ruat lo. Phang hlah uh. Keimah nih nangmah le na innsungsang zaten ka lo cawm hai ding ti. Hitawk ah ziang si ka rak sim duh. Mitu kan rak ti rero bang tu thlarau mi pawl ih an tuah dan taksa mi pawl an theithiam lo. Taksa mi a unau pawl cu anmah ih tuah ciami kha an cing ringring ih an hngilh thei lo ih, aw, Joseph hi siangpahrang si thlang si kaw. A duhduh caan ah thawnginn sung an rak thlah thei. Kan fale pawl a that thei a phunphun. Anmah ih sualnak ve lehrul ding ti kha taksa lam in an rak ruat kha. Sinain cu Joseph cu a ruat lo lawlaw a hngilh. A hmailam hrangih a co dingmi lawng kha a unau pawl kha ziangtin so ka hruai ding ti lam sawn hi Joseph cu a thin ah a ruat. A liam ciami caan ih a unau pawl ih a parih that lonak a hngilh. Curuangah hitawk ah ziang si thazaang kan lak ding. Nang le kei tla kan unau, kan ṭuanpi, kan rualpi pawl nih kan parah that lo tla tuah thei. Anmah ruangah dinhmun sang tla kan rak thleng thei. Sinain dinhmun sang kan thleng le anmah ruangah si lo ih Pathian nih a lo khaisang ti kha thei ding. Hitawk ah ka rak sim duh. Joseph ih ṭongmi kha kan cing lai ding. Phang hlah uh. Himi dinhmun nan hiti a rak thlengmi kha nanmah ih duhsahnak ruangih ka rak thleng si lo ih Pathian ih tumtah ruangah hitawk a rak thleng. Hitin a rak thleng tikah nangmah le anmah ih unau pawl kha bom ding kha Pathian ih tumtahnak a nei cia. Jeremiah 29:11 kan siar le Pathian cu tumtahnak a nei ih minung sinak ih a tumtahnak kan thei thiam lo. Sihmansehla mi neinung si ding ti. Mi siatrelnak Pathian ih ziangtik ah hman tumtah lo. Mi neinung si ding ih tumtahnak a neitu Pathian si, kan Pathian min thangṭhat um hram seh. Kha, curuangah Joseph nih a u le nau pawl a hnem thei. A u le nau pawl ta an thin nuam sal. Sia nangmah nan ti vek, nan tei leh ding ti ta sehla, an unau pawl thin nuam kem. Thlarau mi pawl ziangtik ah hman thuphan an per lo. Tawk ah fiang. Mi thin nuam lo ding ziangtik ah hman an tong lo. Mi thazaang petu. Barnabas tla hi thazaang petu dinhmun a um ruangah kan ti rero. Paul tirhthlah nauta bik a si hmansehla, amah nih kei cu tirhthlah nauta bik ka si ko a ti ta hmansehla, thazaang petu Barnabas hi dungthluntu pawl hnenah, "Ha, hi Paul hi maw a tak rori a piangthar," ti a rak sim ih an zum tikah Paul hi Baibal ca tam bik ngantu dinhmun a rak thleng. Tivek ṭhiamṭhiam hi tuni ah hitawk ah ka rak sim duhmi Joseph a nun mawi lawng si lo, a thin a mawi. Ziang ruangah a thin mawi? A thinlung sungah a liam ciami thil kha a cing nawn lo. Hmailam ih a co dingmi, hmailam ih a hmuh, a ngah dingmi, ngah lomi ah a thin um lo. A ngah tengteng ding ti khi ziang si ngah ding? Kumkhua nunnak pante ngah ding ti kha a fiang. Curuangah a unau tlunah a ngaihthiam thei. Mitu kan sim zo. Curuangah thlarau mi pawl nih ziang tikah hman u le nau sung le khat hnenah hnemtu dinhmun lo si lo le thazaang pek dinhmun lo an paih timi hi Joseph in nunnak ihsin an rak hmuh thei. Atu netabik mitu kan rak siarmi ah kan rak lut ding. Paul ih thu ah cumi sin, tusun hi kan sermon ni thehter ding. Curuangah Paul ih nunnak kan hun zoh ta ding. Paul hi AD 5 ah suak ih Baibal a tla hi fiang tak ih a lang lo. tu ziang ka ti pei, mifim pawl ih an nganmi ah tla a thih kum hi fiang tak ih a lang lo. Sinain ih kan sim duhmi cu a nung le a thih kum kha kan rak sim duhmi si sawn lo ih amah ih nunnak kha kan rak sim duh. Curuangah ani hi AD 5 ah a suak ih AD 67 ah a thi. Curuangah a nun kum hi kum 61 si lo le kum 65 sungah tiang hi a nung ta. Khui ah si a rak suak? Rom ah a rak suak ih a dinhmun ah ani hi Jesuh Khrih thih hnukah kum 14 a rei hnukah ani hi piangthartu a si. Sim duh sawnmi cu kum 14 a rei hnukah Baibal ih a langmi cu Paul cu culai ah Saul cu Damascus lamzin ah a feh ih tleunak in a mit a kap ih cudawk ihsin a thok. Cumi hi kum 14, Jesuh thih hnuk ih kum 14 a rei timi kha hmaisabik sim ka duh. Cu hnukah atu nang le kei kan siar reromi Baibal hi ziangtik kum ah a ngan timi hi kum 40 a rei. Jesuh thih hnukah kum 40 hnukah atu gospel kan ti ke cu Paul ih a hun ngan suak kum 40 a rei. A kum 30, Paul ih kum 30 a nun maw? Amah Paul ih kum 30 lai ah Stephen kha lung an that, lung in an deng that kha kan thei lai ding. Cutawkah lung deng thattu pawl ih hnipuan kiltu kha Paul a si. A si ko, ti amah rori nih a ṭawng timi kha kan rak hmu thei. Cu hnukah ani hi ṭawngka, ṭawng a thiam nasa ih Latin le Greek le Hebrew ṭawng thiam timi hi kan hmuh thei. Cu hnukah Paul ih a nunnak ah tusan ṭawng si le secret kan ti ke tu ti, ani ih hlawhchet mi hnenah a va phuang ciamco lomi cu pakhat a um ti. Ziang si ti le, ka ti thei, ka cangvai thei, kei ka si lo, Pathian ruangah a si ti. A piangthar hnuk ih ṭawngmi kha ka sim duh sawn. A piangthar hlan ih si lo ih, a piangthar hnuk, thlarau mi a si hnuk cu tuni tusun tiang ka cangvai thei, ka ti theimi keimah si lo ih Pathian ruangah a si timi nun neitu a si timi hi Paul ih nunnak ah kan rak hmu thei. Curuangah mitu ih kan rak siarmi ah kan rak kir ding ih, ka u le ka nau pawl, cumi cu ka co ngah zo tiin ka ruat hrimhrim lo. Ka tuahmi cu pakhat lawng a si. Ka dunglam ih a luan ciami kha hngilhsan tahratin ka hmailam ih a ummi kha ban dingah ka dawi rero. Cumi cu Paul ih a nunnak bik ih a sang bik a lungput si. A tuahmi, mitu kan ti ve, minung sisehla, a Baibal uk 14 ka ngan, keimah ti thinlung a nei thei. A si lo, Paul cu a hngilh ti. Cumi nakin a ngan suahmi hi mi pawl nih an thei thei pei maw ti sawn ah a buai rero. Himi an thei ding ih a siartu pawl ih rundamnak ngah ding ih Paul ih a tumtahnak bik si. Kan ban le ban lo ah a retmi thil si lo. Ban ding, kan va ban ding, kan va zuam ding timi hi Paul ih lungput si. Curuangah a um ciami si. Um lomi ah minung cu ziang si na tumtah, kan tumtah hi maw caan caan a sang tuk ih, sinain kan tumtahmi a um maw um lo hman kan thei lo. Mitu hmaisa bik ah ka hun ti kha IT. Kanmah ih duhmi cu si ding ih a um maw, um hlah, um lopi hman kan tumtah rero. Sinain Paul cu a ummi ti, a ummi kha ban dingah ka dawi ti, a zuam men man si lo, a dawi in a dawi. Curuangah tuni kan simmi hmuah kan khaikhawm ding ih, pakhatnak ih Jesuh Khrih cu a thil tuahmi a hngilh, Vok 2000 a thihnak ah Jesuh Khrih buai lo. Thlarau khuasia polhtu pa kumkhua nunnak ngah dingah Jesuh Khrih a buai. Pahnihnak ah thil man khung ah Jesuh Khrih buai lo. Thil a tuahtu hi nang le kei ziang si kan tuah timi hi hmailam ih thil ziang si a hmuh ruangah a tuah timi sawn ah pahnihnak Jesuh Khrih buaipinak si. A pathumnak ih Paul a liam ciami caan ih a thil tuahmi hmuahhmuah a hngilh, amah ih hngilh lo ta ih amah duh vek tlan ta sehla thawnginn kiltu pa kumkhua nunnak rundamnak co lo ding. Curuangah Paul cu a thil tuahmi hmuah a hngilh ih mi hmuahhmuah tla amah vek ih hmailam ih a ummi sawn ngah ding kha tumtahnak a nei timi pathumnak a si sehla. Palinak, David siangpahrang a tang dordan. A mawh a sualnak a thei hnu ih a tang dor tuknak zarah Baibal kan hun siar ih ziang si kan rak hmu thei. David siangpahrang ih mithmai ka zoh ruangah ti kha a fale pawl that lo timi kha tampi kan rak hmu. Jesuh Khrih riangri David ih tesinfa sungah, cazin sungah a lut. Ziang ruangah? David ih nun mawi tuk ruangah. David cu a thil tuahmi, a liam ciami caan ih thil a tuahmi pawl a cing lo. Hmailam ih a ngah ding rori a um ciami tlunah a thinlung ṭhum ih ke a kar timi kha palinak ah kan rak hmu thei. Panganak ah Job tla cu thotho. Pathian nih thluasuah pek thei, a thluasuah pekmi cu a duhduh in lak thei, a buai lo. Nehnuk ah himi nak ih tam sin in rak pe theitu Pathian a um ti a thei ih a neih a si, a liam ciami caan ih thil ah a buai lo, a cing lo ih nehnuk lam sawn ih Pathian ih in nun pek thei timi sawn ah a um ciami tlunah Job cu a buai. Paruknak, Joseph tla cu thotho. A duhdawtmi unau pawl ih an tlunah ziangvek ih sualnak tuah ta hman sehla, thlarau mi dinhmun in ngaihthiamnak a nei ih a u le nau pawl ih thil ṭha lo an tuahmi pawl kha a hngilh ṭheh ih a tansan ih amah sawn nih, "Phang hlah uh. Himi hi Pathian tumtahnak ruangah hitawk ka rak thleng ih nangmah le na innsungsang kilkhawitu dingah Pathian nih in rak tuah," ti kha. A thil tuahmi pawl a cing lo ih hmailam ih a ngah dingmi sawn ah a dawi rerotu dinhmun ah Joseph ih nunnak kan rak hmu thei. Cu lawng si lo ih a netnak ah mitu kan rak ti bangtuk in Saul ih nunnak, misual bik ah keimah ih sual tum bik ka ti. Amah le amah a ti aw. Cu lawng si lo ih tirhthahnak ah tla hi nauta bik, ziangahtile Jesuh Khrih ih dungthluntu ah Saul a tel lo. Nauta bik ih nauta bik dinhmun ah a ret aw. Sihmansehla a dinhmun ah a thil tuahmi hmuahhmuah khi keimah ruangah, kei ka thi thei ruangah ti lo, mitu kan rak sim zo. Tuni tusun tiang ih keimah ih ka ti theimi hmuahhmuah hi Pathian ruangah a si ti lungput a nei. A thil ṭha a tuahmi ah a hngilh lawlaw ih hmailam ih a um ciami ban dingah tuni kan rak simmi an zaten hi an tuahmi cingtu pakhat hman an um lo ih hmailam ih a um ciami ngah ding ih ban ding ih dawi rerotu an si vekin a ngaitu u le nau kan zaten tla tuni ah a liam ciami thil ah kan thin ah ṭhum nawn lo ih a ra lai ding Pathian nih ziangkin in rak ti thei, in rak thluasuah pe thei timi lungput nei ih kekar theitu kan si cio theinak dingah Pathian nih kan simmi le kan caan hmuahhmuah a thar in thluasuah in run pek hram seh. Lungawi.